Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕты фӕзындзысты ног УЗИ-аппараттӕ. Се руаджы ныр рынчынтӕм ноджы хуыздӕр ӕркаст уыдзӕн. Ног медицинон кусӕнгӕрзты руаджы низтӕ ис рагацау бӕрӕг кӕнын. Раздӕр ахӕм техникӕ уыд ӕрмӕстдӕр хи поликлиникӕты. Ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтой республикон бюджеты фӕрӕзтӕй. Уыимӕ ма бынӕттон специалисттӕн Мӕскуыйы сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ, радтой сын сертификаттӕ. Ныр алцыдӕр дохтыртӕй аразгӕ уыдзӕн, куыд сахуыр сты, уымӕ гӕсгӕ. Ацы аппараттӕ та ныры дуджы хуыздӕр сты. Нӕ республикӕйы кӕй фӕзындзысты, уый тынг ахсджиаг у. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр цы кусӕнгӕрзтӕй архайдтой, уыдонӕй дӕр ма ис пайда кӕнӕн, фӕлӕ сӕ иуӕй-иу низтӕ рабӕрӕг кӕнӕн кӕнӕ ӕркӕсӕн нӕй. Нырӕй фӕстӕмӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Аппараты, на которых мы до этого Раздӕр цы аппаратты архайдтам, уыдонӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бынтон раст нӕ уыдысты. Уый тыххӕй ма арӕх хъуыд уӕлӕмхасӕн иртӕстытӕ кӕнын. Мӕскуыйы та кусынц нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ профилон министрадӕн, афтӕ нӕм кӕй фӕкастысты, уый тыххӕй. Адӕмӕн пайда уыдзысты. которые выявляли лучше, больше пороков, работая на современных аппаратах. Поэтому большое спасибо.